Tallinnas elab 20 aasta pärast 100 000 inimest rohkem kui praegu. Kesklinna elanike arv pea kahekordistub. See kasv on ikkagi väga jõuline, ligi kahekordne ja võttes arvesse siis müra ja kõik võimalik reostust ja liiklust, et kuidas sellega siis toime tulla, nii et see elukeskkond oleks endiselt elamisväärne. Tallinna kainestusmaja on võtnud oma südameasjaks alkohoolikuid aidata, pakkudes neile nüüd kogemusnõustaja abi. Kõige rohkem kainestusmaja satub inimesi just nädalavahetustel, kuu alguses, siis kui on palgapäevad, pensionipäevad ja pigem on rahulikumad kuu lõpud, kuid see ei ole alati reegel, et vahepeal on ka kuu lõpud, kus on tegelikult palju inimesi sees ja töötempo on kiire. Lilled, tänuavaldused ja autogrammid, sajad tallinlased ja linnakülalised tervitasid täna Vabaduse väljakul Rootsi kuningapaari. Mulle see meeldis, et siukene uhke tunne oli. Aga see, et krooni peas ei olnud, oli üllatus? Natuke, jah. Tere õhtust, sõbrad, on esmaspäev 2. mai TV3 eetris Tallinna uudised. Viimast uuringute põhjal võib öelda, et Tallinna linna rahvastik kasvab aastani 2050 lausa 100 000 elaniku võrra. Eelistatuim piirkond on endiselt Tallinna kesklinn. Tallinna rahva arv on juba viimased paarkümmend aastat kasvanud, ent kui see nii on seda mõjutanud põhiliselt siseränne, siis lähema paarikümne aasta jooksul asub siia elama välismaalt 100 000 inimest, nii prognoosivad eksperdid. Kõige enam kasvab aastaks 2050 rahvaarv Tallinna kesklinnas, kus see prognoosi kohaselt pea kahekordistub. See kasv on ikkagi väga jõuline, ligi kahekordne ja võttes arvesse siis müra ja kõik võimalik reostust ja liiklust, et kuidas sellega siis toime tulla, nii et see elukeskkond oleks endiselt elamisväärne. Praegu on Tallinnas tendents, et Kesklinna ja Põhja-Tallinna kinnisvara on rohkem välismaalt tulijate ja noorte omandis, madalama sissetulekuga inimesed asuvad elama mägedele ning jõukuse kasvades on paljude siht Haabersti. Et inimesed oma tausta mõttes linnas ühtlasemalt jaotuks, soovitavad eksperdid linnal siiski elamuehitusse sekkuda. The city planners that you really have to think carefully about where to plan these new houses. Because building new houses is also an opportunity to create a more socially integrated city. And at the same time, if you do it wrong, you might cause a lot of segregation in cities. Üks on see, et natukene ikkagi seda uuselamuehitust ühtlasemalt linnaosade vahel jaotada, sest nagu öeldud, et uued elamud ikkagi tõmbavad rohkem jõukamaid inimesi. Teine asi on see, et me näeme, et teistes Euroopa linnades ikkagi püütakse ka natukene sellised erinevad hinnaga kortreid uuselamu piirkondades pakkuda, et ei oleks kõik ainult nii-öelda selle kõige jõukamale elanikkonna kihile suunatud. Ja kolmas meede on see, et omakorda ka mägedes ikkagi nüüd teha see suur samm ja maju ulatuslikult hakata renoveerima, sest renoveeritud majades see surve lahkuda on väiksem ja järelikult ka surve uut elamut ehitamiseks on väiksem. Nii nagu Eestis üldiselt on ka Tallinnas murekoht vähene sündivus. Aastaks 2050 on siin loomulik iive suures miinuses. Ehkki see tendents valitseb enamikes arenenud riikide suurlinnades, saab siingi linnaplaneerimisega seda veidi mõjutada. Oluline ikkagi see sama kodude teema kõigepealt. Et ma arvan, et kui me suudaksime selle kodude teema lahendada, siis see oleks juba üsna suur osa selle võrrandi lahendamist, et ka sündimus oleks natukene kõrgem. President Alar Karise kutsel saabusid täna Eestisse kolmepäevasele riigivisiidile Rootsi kuningas Karl Gustav ja kuninganna Silvia. Viimati 1992. aastal Eestit külastanud kuningapaar alustas täna visiiti Vabaduse väljakul. Kuningaga olid tulnud kohtuma ka 100 Tallinna inimesed. Rootsi kuninga Karl Gustav ja kuninganna Silvia tänasele tervitusseremooniale Vabaduse väljakule olid oodatud kõik inimesed. Mitmesaja pealise publiku seas avanes mõnel ka võimalus kuningapaari isiklikult tervitada. Tegelikult me olime päris lähedal. Meie eest paar inimest said lilli anda ja keegi tahtis veel taldrikule mingit autogrammi saada. Ma ei tea, kas ta sai, aga väga, väga vahva oli. Sellist asja juhtub iga päev. Ja seda enam, et me oleme Gustav Adolfi rootsi keele klassis, meil oli see eriline sündmus. Kes tegi kuningat? Sina nägid kuningat. Kuidas sul, mis emotsioone see tekitas? No mulle see meeldis, et siukene uhke tunne oli. Aga see, et krooni peas ei olnud, oli üllatus? Natuke, jah.
Tervitusseremoonia Vabadussõja võidusamba juures, mille jalamile Rootsi kuningas asetas pärja, oli algus kuningapaari täna alanud kolmepäevasele Eesti visiidile. Eks ta tähendab Eesti ja Rootsi vahelisi tugevaid sõprussuhteid ajalooliselt. Just, et on sõprussidemed ja see on väga hea, kui ikka saad naabritega hästi läbi. Tervitajate seas oli ka neid, kes olid eeskätt oodanud kohtumist Rootsi kuninganna Silviaga. Ja... Ei, mul on isiklik suhe küll. Selles mõttes, et 92. aastal ma täna hommiku panin oma Facebooki kontole isegi kaks pilti, mis ma pildistasin teda 92. aastal. Ja nüüd ma sain siis samasugused pildid temast. Ma saan aru, te tulite siis rohkem kuningannat isegi, mitte kuningat tervitama. Jah, seda küll. Pärast tervitusseremooniat sõitis kuningapaar koos Alari ja Sirje Karisega Kadriorgu kohtuma peaminister Kaja Kallase ja Riigikogu esimehe Lauri Hussariga. Visiit Tallinnas jätkub neljapäevani. Tallinna kainestusmajas alustavad tööd kogemusnõustajad, kes on ise olnud endised alkoholisõltlased. Kedagi sunniviisiliselt nõustaja juurde ei saadeta, küll aga pakutakse võimalus, et enne kui klient lahkub kainestusmajast, saab ta oma hingelt mure ära rääkida. Kogemusnõustaja abiga saab ehk inimene lootust paranemiseks. Tallinna kainestusmaja satub aastas umbes 7000 inimest, paljud neist korduv külastajad. Kas aga kogemusnõustaja suudab siis alkoholilembelise inimese ümber pöörata, alkoholist võõrutada? See olukord on tema jaoks peale selle, mis teda kodus ootab, kui ta hommikul läheb. Ilmselt mitte see, et oi kui tore, et sa tulid, et see vast on natukesed teised sõnad. Et võib-olla ka tal on ahastus ja tal on natukene niisugust süütunnet ja hirmutunnet ja võib-olla siin ongi vajalik see kogemusnõustaja. Meie eesmärk on see, et saavutada kontakt, anda kontakti kaart ja siis võib-olla püüdagi vaadata, et kas siis küsida nõusolega, kas ma võin sulle eelistada mõne päeva pärast ja siin siis pakkuda välja erinevad lahendused. Ööpäevas käib kainestusmajast läbi cirka 25 inimest. Kas siis võib juhtuda, et ukse taga on ka järjekord? Meil on olnud paaril korral juhtumeid, kus kainestusmaja ei ole võimalik lisaks inimesi paigutada. Sellistel puhkudel on võimalus meil nad toimetada kinnipidamiskeskusesse. Küll aga on olnud ka olukordasid, kus meil näiteks tulebki 3-4 politseipatrulli korraga inimesi kainenema toimetama, et siis me üritame nad ikkagi võimalikult kiiresti kainenema suunata ja seejärel siis saab patrull minna oma tavapärast tööd edasi tegema. Aga kes need kogemusnõustajad siis on? Ning kuidas see nõustamine siis välja hakkab nägema ja kas neist on ka reaalselt juba kasu olnud? William Borisenko ja Konstantin Vainola on siis need kaks, kes alustavad pilootprojektiga. Nad teevad igapäevaselt seda tööd. Et siis kas inimesele kohtumised erinevad gruppid, nii et selles mõttes kindlasti on ja nad on ise ka taastunud sõltlased, kes siis on omal ajal kimpus olnud sellega. Need inimesed, kes siia satuvad, eriti kui nad satuvad esimest korda, siis nad kogevad sellest kõrge tšokki ja just nende puhul oleks see abipakkumine tulemuslik. Ida-Tallinna keskhaiglas avati täna Eesti esimene tasuta nõuandeliin, kus kõnedele vastavad ämmaemandad. Professionaalselt konsultatsiooni saavad nii patsiendid kui ka meditsiinitöötajad ise. Ida-Tallinna keskhaiglas alustas tööd ämmaemanda tasuta nõuandeliin. Igal tööpäeval kella 8-16 saab murekorral sinna pöörduda. Vajadusteenuse järele sündis visiitide välistest kõnedest ja e-kirjadest, millele ämmaemandatel igapäevaselt vastata tuleb. See muudab nii patsientide kui ämmaemandate tööd lihtsamaks. Ühelt poolt ämmaemandat siis oma põhitöö kõrvalt ei pea pidevalt tegelema lisaküsimustele vastamisega, aga ka patsiendi jaoks, et ta saab kiiresti selle vastuse. Kui sageli mingi probleemi korral pöördutakse esmasena erakorralisse vastuvõttu, kui seda vajadust võib-olla tegelikult ei olnudki ja selle nõuanda telefoni kaudu saabki ämmaemand teha selle selektsiooni. Kui telefoni konsultatsiooni käigus leitakse, et patsient peaks tulema kontrolli, siis on nõustaval ämmaemandal võimalus teda kiiremini vastuvõtule suunata. Muudes küsimustes võib patsient kindel olla, et saab koheselt asjatundliku nõu. Me ootame kindlasti sinna liinile helistama just rasedusajal tekkinud küsimuste probleemidega seoses, samuti sünnitusjärgselt imetamisega tekkivaid, mis kõik on võimalik lahendada siis telefoni teeleks või siis suunata naisi edasi.
tasuta nõuandetelefon on mõeldud samuti kontaktiks tervisekeskustele, kes aeg-ajalt vajavad erialast konsultatsiooni või patsiendi uuringutele saatmist. Me oleme ikkagi nii-öelda see kõrgema etappi haigla ja meil on seljada ka kogu tiim, ehk kui vaja saame konsulteerida naistearstide, lastearstidega, teiste erialaspetsialistidega ja siis juba ka seda tervisekeskuses töötavad ämmaemandat aidata või pakkuda talle siis võimalus suunata patsiendid siia meile. Nõuandeliinile saavad pöörduda inimesed üle Eesti. ITK kogenud ämmaemandad vastavad küsimustele igal tööpäeval 8-16. Tasuta nõuande telefoni, ämmaemand vastab number, on 606-75-76. Tallinna teletornis saab imetleda vanu raadioaparaate, mis olid meie kodudes aukohal umbes 100 aastat tagasi. Toona oli raadio luksusese, millest unistati, kuid said soetada endale vähesed. Üks välismaine raadioaparaat võis umbes 100 tagasi maksta mitme kuu palga. Kuna igaüks ei saanud endale sellist luksust lubada, käidi raadiot ühiselt kuulamas kas naabrite või sõprade juures. Kui 1926. aastal hakkasid Tallinnas levima regulaarsed raadiosaated, oli raadioomanik Eestis vaid umbes 2000 ringis. Juba 6 aastat hiljem, 32. aastal, loeti raadioid suurusjärgus 16 000, et oli siis võib öelda 8 korda kasvanud ja 39. aasta lõpuks oli siis juba 87 000. Tallinna teletorni uues püsiekspositsioonis meie unistuste raadiod on väljas väike ülevaade 30. kuni 40. valmistatud raadiotest, mis inimesed on kunagi Eesti Ringhäälingu muuseumile toonud. Olemas on Eestis valmistatud raadiod Rida Philipseid ja üks Marconi Inglismaalt. Selle omanik oli August, kes siis tuli noore mehena Tartusse. Tema hakkas siis vaatama ka endale raadioaparaati koju. Ja see raadio on siis ostetud niimoodi pärast mitmeid katse proovi sõite võib nööda. Ja tema samuti, see August, korraldas siis erinevaid raadiote kuulamisi naabritele. See raadio elas üle sõjaaja, nõukogude ajal korjati raadioid kokku, et ikkagi ideoloogilist informatsiooni valikuliselt jagada. Kuna need raadiod olid ehitatud suhteliselt universaalse sisuga, siis sai neid kasutada läbi nõukogude aja. Ja mis ta siis isegi on öelnud, et ta on Ameerika häält proovinud sellega kuulata ja vahest sai isegi kätte. Sellised vanad raadiod lähevad tööle tänapäevalgi, küll aga ei püüa nad enam kahjuks kaasaegseid laineid kinni. Teletornil on aga plaan tulevikus laiendada näitus ning luua suurem meediaekspositsioon. Kas aga raadio ise jääb alles? Mina julgen küll siin keset neid 30-ndatest, 40-ndatest pärit raadioaparaat öelda, et raadio ei kao küll kuskile. Alanud nädalal toovad madal rõhkkonnad vihma ja lund. Maksimaalsed päevased õhutemperatuurid on madalad. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu kolmapäeva on vähese pilvisusega, sajuta ilm, õhutemperatuur on +1 kuni +3 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm, pärast lõunal võib hoovihma sadada. Õhutemperatuur on 9 kuni 12 kraadi. Öösel vastu neljapäeva on vähese ja vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0 kuni +2 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm, võimalik vähene lörts, lumi. Õhutemperatuur on päeval +3 kuni +5 kraadi. Öösel vastu reedet on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm, üksikud lörtsi ja lumehood. Õhutemperatuur langeb öösel -2 kraadini. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm, sajab lund ja lörtsi. Õhutemperatuur päeval +2 kuni +4 kraadi. Head sõbrad, see oli esmaspäev 2. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!